Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag, gamlársdag, þema dagsins tími fyrir Guð. Lexían segir að Guð hafi verið til frá eilíð til eilíðar. Í pistlinum erum við mynd á að við getum alltaf treyst á drottin Guð. Og í Guðspjallinu segir Jesús að við verðum að halda vöku okkar. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Já, þemað tími fyrir Guð. Við kveðjum þetta ár í nótt og fögnum nýju. Nýtt ár, nýtt upphaf, nýtt líf. Af þessu tilefni horfa margir yfir farin veg. Hvað gerðist markverðast á þessu ári? Hverjir hurfu brott? Hverjir bættust í hópinn? Og hvað ber að þakka fyrir? Og á þessum tímamótum íhuga margir hvað megi betur fara. Sumir strengja heit eða setja sér markmið. Við reynum að læra af mistökum liðins tíma, en líkt og náð Guðs sem ný á hverjum morgni, þá gefur hver dagur okkur ný tækifæri til að breyta og bæta. Eftir því sem árin líða breytist verðmæta mat okkar. Við fyllumst þakklæti fyrir minnstu hluti og gefum smáatriðum gaum og margir átta sig á að þeir þurfa að gefa Guði meiri tíma. Dagar okkar eru taldir, auk þess sem þeir þjóta framhjá. Og áður en við vitum af, enn eitt árið liðið. Þegar ég var í guðfræðináminu var farið að tala af helgun í samfélaginu. Sú helgi sem var áður yfir sunnudögum var að hverfa og helgi helgidaga að minka. Fólk var hægt að klæða sig upp til dæmis fyrir leikhús eða viðburði og hinar stóru kristna hátíðir jól og páskar voru fremur orðnar að kærkomnum frídögum en kristnum hátíðum. Guð samt alltaf nálægur og býður þolinmóður eftir að við tegjum út hendina og byðjum hann að leiða okkur. Hann hefur verið okkar athvarf eins og segir í Sálmi 90. Drottinn þú verið oss athvarf frá kyni til kyns. Áður en fjöllin fættust og jörðin og heimurinn urðu til, frá eilíð til eilíðar, ert þú og Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir, hverfið aftur þér mannana börn, því að þúsund ár eru í þínum augum sem dagurinn í gær, þegar hann liðin, já, eins og nætur vaka. Kenn oss að telja daga vora, að ver megum öðlast viturt hjarta. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Sálmunum skipt niður í fimm bækur, ef til vill að fyrirmynd Mósebóka. Sálmun 90 upphafssálmur fjórðu bókarinnar. Á 1000 ára ammæli Íslandsbyggðar, 2. ágúst 1874, var frumfluttur þjóðsöngur Íslands eftir Matthías Jochumsson. En þjóðsöngurinn samin út frá sálmi númer 90. Í þjóðsöngnum syngjum við Ísland 1000 ár, sem sálmurinn segir að sé í augum Guðs sem dagurinn í gær. Og við syngjum líka eitt eilíðar smáblóm. Flestir eiga erfitt með að fanga þetta hugtak eilífð, að eitthvað hafi alltaf verið til og verði alltaf til. Því að nánast allt sem manngert í kringum okkur á sín upphafsár eilist eða brotna niður og náttúruöflin breyta landslaginu í kringum okkur. Ár finna nýjan farveg, skriður falla, fjöll gjósa, og jörðin klofnar. Þó breytingarna gerist stundum hægt, þá
þá verðum við áþreifanlega vör við að ekkert í kringum okkur telst eilíft. Hugtakið eilíft vekur því upp fleiri spurningar en svör. Ég sagði áðan að lexían sem sálmur 90 væri upphafssálmur fjórðu bókar. Hann eini sálmurinn sem eignaður Móse. En sálmurinn leggur áherslu á konungdæmi Guðs sem eilíft. Áramót leitum við einmitt í upphafið og fyrstu vers sálmsins byrja Hver þú Guð sem hefur alltaf verið með okkur? Og hver við sem fæðumst, lifum og hverfum aftur til duftsins? Verðum að engu og gleymumst í aldana rás. Já, ævi okkar hefur upphaf og endi. Í versi 10 í salmunum segir að ævi ár okkar séu 70 ár og þegar best lætur 80 ár, sem þó sem andvarp í eilífðinni. Hversu mikill og miskunnsamur drottinn Guð að vilja gefa okkur eilíft líf með sér? Og hvernig eigum við að lifa til að öðlast þessa náð? Skáldið biður í sálminum kenndu okkur að telja daga okkar að við megum öðlast viturt hjarta. Beiðnin felur í sér áminningu til okkar sjálfra að taka hverjum degi með ábyrgð og af skynsemi. Ekki halda áfram því gamla, bara af því það hefur alltaf verið. Heldur íhuga með vitru hjarta hvernig sé hægt að gera betur og samkvæmt vilja Guðs. Í Síraksbók segir að upphaf spekinar sé að óttast drottinn. Því að öll speki sé frá drottni og frá honum hún að eilífu. Hver fær talið sandkorn á sjávarströnd, dropa regns og daga eilífðar? Hver fær kannað hæð himins, víðáttu jarðar, undirdjúpin eða spekina? Við vitum að það aðeins okkar eilífi og almáttu í Guð sem að jafnvel getur talið hárin á höfðum okkar. Vitust hjarta reynir eftir bestu getu að umfama þessa vitneski Guð og alheimin sem samt ofar okkar skilningi. Salomón konungur skrifaði í predikaranum að mikill speki fylgi mikið angur og að sá sem auki þekkingu sína auki kvöl sína. Því að þekking okkar mun alltaf verða takmörkuð við veraldlega sýn okkar. Þekking okkar mun aldrei ná fullkomlega að fanga þetta hugtak að eilífu. Þess vegna sagði Jesús að við verðum að taka við boðskapnum eins og börn. Það trúa honum þó við skiljum hann ekki til fullnustu. Þekking okkar í mólum, skrifaði Páll. En þekkingin mun opinberast okkur í ríki Guðs. Já, þemað tími fyrir Guð og hugtaki tími einmitt eitthvað sem við teljum. Og á miðnætti byrja nýtt ár að telja. Tíminn mesti áhrifavaldur í heimi. Við lifum eftir dagskrá sem afmarkast eftir klukkunni, vinna, máltíðir og svefn og síðan setur dagatalið upp ákveðið minnstur sem við fylgjum, frídagar, hátíðir og afmælisdagar. Sumir hafa aldrei tíma afgangs á meðan að aðrir hafa alltaf nægan tíma. Þess vegna nauðsynlegt að forgangsraða því sem nauðsynlegast að okkar mati og hverju má sleppa. Predikarinn skrifaði að öllu væri afmörku stund, það öllu veraldlegu. Svo að Guð þarf að eiga stund í okkar daglegu rútínu rétt eins og máltíðir og svefn. Og vegna þess að Guð alltaf með okkur
og alltaf með opin viðtalstíma, þá náum við sambandi hvenær sem og hvar sem Tími eitthvað sem Guð hefur alltaf fyrir okkur, svo gefum Guði tíma. Í pistli dagsins stendur að Guð muni hvorki sleppa af okkur hendinni, né yfirgefa okkur. Því getum við örugt sagt að drottinn sé okkar hjálpari og við þurfum ekki að óttast. Guð mun leiða okkur inn í næsta ár eins og öll hinn. Í Guðspjallinu minni Lúkas okkur á að láta trúar ljós okkar lofa. Bæði okkar vegna en einnig til þess að ljósi lýsi til annara. Ef við látum trúar ljósi lofa, drjúpa blessanir Guðsins og daggir allt í kringum okkur. Og við getum treyst því að hann muni vaka yfir okkur og vel fyrir sjá. Dæmisaga Jesu í Guðspjallinu þjónana sem eiga vaka þangað til að húsbóndin kemur og passa að þjófar brjótist ekki inn í húsið. Sagan leggur áherslu á að við dveljum í orði Guðs til þess að halda trúnni við. Líka með okkar hús sálarinnar og merking sögunar að ef að þjófur brýst inn í húsið mitt, þá engu öðru hægt að stela nema sálminni. Okkar veraldlega mat á öllum hlutum getur orsakað að við miskiljum dæmisögur Jesu. Jesus notaði veraldlega hluti sem táknmyndir, hluti sem okkur nauðsynlegir og mikil svirði í lífinu, hluti sem eiga sinn líftíma eyðast eða ganga úr sér, Hluti sem verða hérna eftir þegar eftir okkar dag. Merking dæmisagna hans fjalla alltaf að rækta sambandi við hann sem gefur eilíft líf. Því aðeins sál okkar getur orðið eilíf. Og aðeins trúin á Guð fjársjóður sem hvorki fyrnist eða eyðist. Það þema dagsins tími fyrir Guð. Ég hef mína barna trú, sagði einhver, kannski vegna þess að hann taldi sig ekki vita mikið Guð. Það ekki magnið sem skipti máli, heldur gæðin. Jesús sagði að við ættum að taka trúni eins og börn, enda erum við börn Guðs. Það sama hvað við lesum mikið, Þekking okkar mun alltaf hafa veraldleg viðmið og skapa fleiri spurningar, en lesturinn mun styrkja trú okkar og treysta sambandið við Guð. Nú höldum við inn í nýtt ár og Guð með okkur, því hann sleppir ekki af okkur hendinni. Þökkum Guði fyrir handleiðsluna og að hafa varðveitt okkur á liðnu ári, leið og við byggjum hann að leiðbeina okkur, venda og blessa á komandi ári. Í sálmi 18 stendur, vegur Guðs lítalaus, orðdrottins hreint, skjöldur hann öllum sem leita hælis hjá honum. Og Jesaja skrifaði, þeir sem vona á drottin fá nýjan kraft. Já, Guði ekkert megn. Hann elskar okkur og vill að við leitum til hans og treystum á hans forsjá. Á þessum tímamótum mér þakklæti efst í huga og ég bið okkur öllum blessunar. Hjálpa okkur drottinn að hefja upp nafni þitt, svo að fleiri sjái dýr þína skína yfir heiminn og gefi sér tíma til þess að íhuga og dvelja í orði þínu. Takka drottinn minn og Guð að náð þín ný á hverjum morgni og að hjá þér eigum við skjól, að þú sést okkar skjöldur eða að þú byggir varnar múr kringum okkur allt eftir því hvers við þörfnumst. Ég bið drottinn að þú umvefjir okkur í kærleika þínum, huggir á sorgarstundu, styrkir hjörtu okkar, standir með okkur þegar á móti blæs,
gefur okkur nýjan kraft og þinn helga frið á komandi ári. Ég óska ykkur gleðilegs árs, blessunar Guðs og farsældar í leik og starfi á hinu nýja ári. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesu nafni. Amen.